inkosi nomuntu noma esasizini lokuhlupheka olungakanani balekile ukuthi sikhumbulana kabonga uNkulunkulu uthi lapho hleli khona uke uthandaze nje uthi inkosi sibanibani ngicela umkhumbula ayibonge inkosi engisho ukuthi ke silapha bangcwele abahle enkosini sizothula izwi likaShembe izwi likaShembe umuntu ekhuluma indaba kaShembe kuyaye kuzwakala olimini kuzwakala inhlamvu isho njalo inkosi enkulu mabe sixoxelo baba inyanga yezulu kufika abantu kuyo bezawubika amaphupho njalo ngoba konayo umsebenzi wobaba bethu loya abancane bangabuki oluziwonayo unyazo luziwonayo Baba ke esilithengile iBhayibheli lingajwayelekile iBhayibheli elifensi ngoba elabantwana lihla awusuka nini madoda sahluka isono anibadedeleni ke kuzithembele lasenkolisa Baba